Duboko u jednoj velikoj šarenoj šumi, gdje visoka stabla nježno plešu na vjetru, a sunčeve zrake se probijaju kroz lišće. Prostire se topla zelena livada, puna cvijeća. Na toj livadi žive bumbari, leptiri, pčelice, bubamare, ali ispod trave, skriven od pogleda, nalazi se jedan mali, ali vrlo poseban svijet. To je svijet veselih i vrijednih mravića. Dok se priroda polako budi i prve kapljice rose sjaje na travi, mali mravići počinju izlaziti iz svoga mravinjaka. Protežu svoje male nožice, osmijehuju se i spremni su za novi dan, jer svaki dan za njih znači nova avantura. Među njima bio je i mali mrav po imenu Anton. Anton je bio brz, znatiželjan i uvijek nasmijan. Ali ono što ga je činilo posebnim bilo je njegovo veliko srce. Uvijek je pomagao drugima i nikad nije odustajao. Znao je jednu važnu stvar: zajedno smo uvijek jači. Mravi, mravići, puno rade. Jedni čiste svoj mravinjak, drugi popravljaju male tunele, a treći već kreću na put. Sve je složno, mirno i veselo, jer svaki mrav zna koliko je važan. Anton i njegovi prijatelji kreću kroz visoku travu. Za njih je svaka travka kao veliko drvo, a svaka kap rose kao malo jezero. A oni se ne boje, hodaju u dugoj koloni, mali, ali hrabri. Na putu nailaze na malu prepreku. Velika kap vode zaustavila im je put. Mravići zastanu, ali Anton se nasmiješi. Polako, zajedno ćemo pronaći rješenje. I tako naprave mali most od lišća i sigurno prijeđu dalje. Odjednom, veliko iznenađenje. Pred njima se nalaze sočne jagodice, slatke bobice, grožđe i mirisne marelice. Mravići se razvesele, ali hrana je ogromna, mnogo veća od njih. Anton kaže: ne brinite, zajedno možemo sve. Mravići puno hodaju. Zajedno podižu jagodu, zajedno guraju kruške, zajedno nose grožđe. Ponekad se poskliznu, ponekad se nasmiju, ali nikada ne odustaju. Polako se vraćaju kući, sunce se spušta, a nebo postaje zlatno i narančasto. Mravići nose svoju hranu ponosno, jer znaju da su uspjeli. Kad stignu u mravinjak, vrijeme je za veselje. Mravici plešu, skaču, plivaju, sve zajedno. Smijeh ispunjava cijeli njihov mali svijet. I tako, svaki dan u šumi, mali mravići pokazuju nešto veliko, da uz trud, prijateljstvo i zajedništvo čak i najmanji mogu učiniti najveće stvari.